Écoute-moi, toi qui portes une lumière indomptable. Si les pierres pouvaient parler, elles chanteraient des récits vibrants, issus des lieux où ceux qui t'ont défié s'effondrent dans le silence. De leur regret, un séisme cosmique a ébranlé l'ordre des choses. Et crois-moi, il n'a laissé personne indifférent. Derrière les masques qu'ils ont forgés, ceux qui juraient que ton nom ne leur arracherait jamais une larme s'effritent maintenant sous le poids de leur propre désarroi. Et voici la vérité mordante. Les sages disent que les pleurs allègent l'âme de ses chaînes. Pourtant ici, leurs larmes ne les libèrent pas. Elles les engloutissent dans un abîme. Ils ne pleurent pas pour se purifier, mais parce que le vent a tourné. Et toi, tu n'as pas fléchi comme il l'avait prévu. Toi, l'élu, si ces mots font vibrer ton cœur, joins-toi à la communauté des élus en t'abonnant à notre chaîne pour des vérités qui bouleversent. Et proclame ta force en laissant le chiffre 99 en commentaire. Ceux qui riaient autrefois de tes luttes font mine aujourd'hui de t'ignorer, tout en scrutant chacun de tes pas dans l'ombre. Ils ne peuvent t'applaudir en plein jour, mais leurs nuits sont noyées dans une peine qu'ils taisent. Soyons honnêtes, il y a une étrange douceur à voir ceux qui se gaussaient de tes blessures devenir les marionnettes de leur propre mascarade. Ce n'est pas qu'une question de revanche ou de justice. C'est bien plus grand. Un événement d'une ampleur inouïe s'est produit en ta faveur, renversant leurs calculs. Leur puissance reposait sur ton effacement, mais maintenant que tu te dresses, leur théâtre s'effondre sous leurs propres pas. Et le plus exquis, leurs lamentations ne peuvent arrêter ce qui est déjà en marche. Reste à l'écoute, car dans les instants qui suivent, tu comprendras pourquoi ceux qui t'ont défié s'effritent en secret, et pourquoi leurs larmes sont la preuve éclatante de ton élévation. Si tu es véritablement un élu, tu écouteras ce message jusqu'au bout, car ton esprit reconnaît déjà qu'il t'est destiné. Si tu n'es pas prêt à recevoir cette vérité, tu pourrais t'arrêter avant la fin. Mais pour ceux qui iront jusqu'au terme, leur vie sera transformée à jamais. Le moment est venu. Le divin t'appelle, ton refuge t'attend. Agissent sans tarder. Commençons. 1. Leur façade s'est écroulée, révélant leur vérité nue. Pendant longtemps, tes adversaires ont prospéré derrière un voile d'illusion, se parant d'une aura d'honneur et de droiture. Leur prestige ne tenait que parce que tu étais maintenu dans l'ombre, blessé, doutant de ta propre valeur. Tant que tu restais invisible, leur jeu semblait convaincant. Et les foules applaudissaient leur fausse grandeur. Mais un bouleversement dans ton destin a brisé leur décor. Soudain, les regards se sont tournés vers toi, découvrant ta force authentique, ton éclat véritable. Ton ascension n'a pas seulement réécrit ton histoire, elle a déchiré leur masque. Ils ne pleurent pas seulement ton triomphe, mais la chute de leur illusion. Leur armure, celle qui les rendait intouchables, s'est fissurée et aucun artifice ne peut la reconstruire. Ils sont à nu devant le monde, et cette vérité les frappe plus fort que n'importe quelle punition. Leur douleur est insoutenable, car ils ne peuvent plus fuir la réalité. Ils ne peuvent plus t'accuser de leurs maux, ni convaincre quiconque de ta faiblesse. Ta résilience est devenue la preuve éclatante de leur duplicité, et cette vérité les dévore. Une fois leur façade brisée, les regards du monde ont changé. La confiance qu'ils inspiraient s'est envolée, l'admiration s'est éteinte, et l'image qu'ils avaient sculptée pendant des années s'est désintégrée en un instant. Leurs larmes coulent dans l'ombre, car ils pleurent la perte de l'illusion qu'ils incarnaient grâce à ton silence. Ils savent que le monde ne croira plus jamais leur jeu, peu importe leurs efforts pour le ressusciter. En perdant le contrôle de ton histoire, ils ont perdu le personnage qu'ils s'étaient inventé, et cette perte est comme une mort de leur identité. 2. Leurs intrigues sont devenues leur propre chaîne. Lorsqu'ils te ramènent contre toi, tes adversaires pensaient tisser une toile indestructible, un piège qui t'ensevelirait tout en les propulsant vers les sommets. Chaque mot, chaque geste était calculé pour t'affaiblir, te faire douter, te briser. Mais voici l'ironie inattendue. Leurs plans ne se sont pas simplement effondrés. Ils se sont transformés en un carcan qui les emprisonne. Les stratégies qu'ils ont déployées pour t'écraser sont devenues les cordes qui les entravent aujourd'hui. Leurs pleurs solitaires trahissent leur désespoir. Ils savent qu'ils sont piégés dans le dédale de leur propre machination.
Les mensonges exigent toujours plus de mensonges pour survivre, jusqu'à ce que le menteur s'en mêle dans sa propre toile. Ils ont tenté de t'enterrer sous des calomnies, mais ce sont eux qui vivent dans la peur constante d'être démasqués. Ils ont cherché à saboter tes chances, mais ce sont eux qui se heurtent désormais à des portes closes. Ils ont tendu des pièges, convaincus que tu y tomberais, mais ce sont eux qui trébuchent dans le chaos qu'ils ont semé. Ce n'est pas seulement une justice poétique, c'est l'inéluctable loi des conséquences. Un plan conçu pour détruire finit toujours par engloutir son architecte. Et c'est ce qui arrive. Ce qui devait causer ta chute est devenu leur prison. Ils ne peuvent échapper au poids de leurs actes, qui pèsent sur eux comme des chaînes lourdes. Ces chaînes se resserrent à chacune de tes victoires. Leurs larmes cachées témoignent de ce fardeau. Ils croyaient trouver du plaisir à te voir sombrer, mais l'inverse s'est produit. Leur existence s'est rétrécie, étouffée par l'énergie qu'ils ont gaspillée à tenter de t'anéantir. Ils ne sont pas seulement prisonniers de leur échec, mais d'eux-mêmes, et c'est là leur véritable châtiment. Ce qui rend leur douleur plus aiguë, c'est qu'ils ne peuvent revenir en arrière. Ils ne peuvent défaire leur choix ni effacer les actes qu'ils ont mis en mouvement. Ils ont construit leur propre cage, brique par brique, et leurs larmes jaillissent dans l'ombre, car les barreaux se referment sur eux. 3. Ils voulaient célébrer ta chute, mais assistent à leur propre effondrement. C'est la vérité brutale qui les étreint en cet instant. Longtemps, ils ont comploté comme si ta ruine était inévitable. Ils parlaient de ton déclin avec une assurance arrogante, fêtant presque ta fin avant l'heure, convaincus que tu ne survivrais pas aux tempêtes qu'ils t'envoyaient. Ils attendaient le moment où tu t'effondrerais, où la vie te réduirait au silence, validant leurs mensonges. Mais ce qu'ils n'avaient pas prévu, c'est que leur triomphe présumé se transformerait en deuil, leur propre deuil. Le renversement a été total. Tu n'as pas cédé sous la pression, tu t'es redressé, plus fort. Tu n'as pas péri dans l'épreuve, tu y as forgé ta résilience. Chaque combat traversé a bâti une pierre de ton édifice, et cet édifice est aujourd'hui indestructible. Pendant que tu te tiens debout, ce sont eux qui s'effondrent. Ce qu'ils prenaient pour tes funérailles s'est révélé être l'enterrement de leur orgueil, de leur arrogance, de leur illusion de supériorité. Ils ne pleurent pas seulement parce que tu triomphes, mais parce que leurs efforts pour te briser se sont retournés contre eux, anéantissant leur crédibilité. L'humiliation est profonde. Ils avaient proclamé ta chute avant qu'elle n'arrive, misant leur réputation sur ton échec. Ta survie les dénonce comme des imposteurs. Chaque jour où tu prospères est une preuve de leur erreur de calcul. Cette erreur les enterre. Leur influence s'éteint, leur pouvoir illusoire s'efface, et l'illusion qu'ils ont tenté d'imposer à ton sujet s'effondre. Les funérailles qu'ils assistent sont les leurs, qu'ils l'admettent ou non. Voilà pourquoi leurs larmes restent cachées. En public, ils feignent l'indifférence, mais dans l'intimité, la réalité est insoutenable. Ils revivent sans cesse l'ampleur de leur défaite. Ils ne peuvent échapper à la honte d'avoir vu leur énergie, dépensée à te détruire, se retourner contre eux. C'est ce qui rend ce moment si puissant. Ils pensaient envoyer des fleurs pour ta tombe, mais la vie leur a renvoyé ces fleurs comme une couronne pour leur propre perte. Une perte qu'ils ne cesseront jamais de pleurer. 4. Ton nom est une clé qu'ils ne peuvent saisir. Pendant longtemps, tes adversaires ont tenté de souiller ton nom, croyant qu'en le traînant dans la boue, ils en éteindraient la puissance. Ils pensaient qu'une réputation ternie te fermerait toutes les portes. Mais ils ont sous-estimé la force d'un nom bâti sur la vérité, la persévérance et la survie. Ce nom ne s'efface pas, il brille plus fort avec le temps. Aujourd'hui, ton nom ouvre des portes qu'ils ne franchiront jamais, et cette réalité les ronge en silence. Ce qui les dévore, c'est que ton nom est désormais prononcé avec respect, curiosité, autorité. Ceux qui doutaient de toi hier reconnaissent maintenant ta crédibilité. Des opportunités s'offrent à toi, non par des appuis extérieurs, mais parce que ton histoire elle-même est une clé. Pendant ce temps, leurs noms sont devenus synonymes de portes closes, verrouillées à double tour. Le monde a appris à se méfier d'eux, à ne pas investir en eux, à ne pas se fier à leur énergie. Voilà pourquoi ils pleurent dans l'ombre. Ils savent qu'ils ne peuvent emprunter ta lumière, ni revendiquer tes victoires. Ton nom est une devise unique, impossible à contrefaire. Ils peuvent tenter de t'imiter,
mais leurs copies sont toujours démasquées comme des fausses. Ils peuvent essayer de s'infiltrer dans tes espaces, mais les portes qui s'ouvrent pour toi se referment sur eux. Leur douleur vient de réaliser qu'ils ont gaspillé des années à tenter de t'effacer au lieu de se construire. Désormais, la valeur qu'ils voulaient te voler s'est multipliée. Et la vérité la plus cruelle, la valeur ne se feint pas. Elle existe ou elle n'existe pas. Tu as prouvé la tienne en te tenant debout, en grandissant, en t'élevant face à chaque tentative de t'anéantir. Ton nom est désormais un sésame qu'ils ne pourront jamais déchiffrer. Peu importe leurs larmes secrètes, leurs portes restent closes. Et ton nom est la clé universelle. 5. Ils réalisent que tu étais leur force cachée. C'est la révélation qui les foudroie dans le silence de leurs moments solitaires. Ils te raillaient, te diminuaient, t'épuisaient, mais ils refusaient d'admettre que ta présence était l'étincelle qui alimentait leur existence. Ta lumière, ta résilience, ta vision étaient de leur carburant. Même en prétendant te mépriser, ils se nourrissaient de ta générosité, de ta créativité, de ta détermination. Chaque attaque contre toi n'était qu'un voile pour masquer une vérité dérangeante. Ils avaient besoin de toi bien plus que tu n'avais besoin d'eux. Maintenant que tu as coupé ce lien, ils dépérissent, non seulement émotionnellement, mais spirituellement. Sans accès à ton énergie, leur monde semble aride, lourd, désespérément vide. Ils pensaient pouvoir te remplacer par de nouveaux visages, de nouvelles distractions, voire de nouvelles proies à épuiser. Mais rien ne fonctionne. Rien d'autre n'a la substance que tu portais. Rien d'autre ne les soutient comme tu le faisais. Voilà pourquoi ils pleurent en secret. C'est le manque. Ils étaient dépendants du pouvoir que tu leur offrais sans compter. Et maintenant ils tremblent sans lui. L'ironie est cinglante. Ils te traitaient de faible. Mais c'était ta prétendue faiblesse qui les maintenait à flot. Ils te disaient ordinaire. Mais c'était ta présence qui donnait du sens à leur existence. Ils te croyaient remplaçable, mais sans toi. Ce sont eux qui sont devenus insignifiants, écartés par le monde qu'ils pensaient dominer. Leur masque d'autonomie s'est fissuré, révélant une vérité implacable. Ton énergie était le moteur secret de leur vie. Leurs larmes ne sont pas nobles. Ils ne pleurent pas ta personne, mais l'accès qu'ils ont perdu. Ils regrettent la facilité avec laquelle ils puisaient en toi, s'appuyaient sur toi, t'épuisaient, sans jamais reconnaître ta valeur. Et voici ce qui les achève. Une source coupée ne se rouvre pas. On ne force pas un puits scellé à couler à nouveau. Cette vérité les ronge lentement. Ils pensaient que tu serais toujours là pour les remplir. Au lieu de cela, tu es devenu la leçon qu'ils n'oublieront jamais. Leur pouvoir n'a jamais été le leur. 6. Les louanges qu'ils ont volées n'étaient qu'un écho sans substance. C'est la vérité amère qui résonne désormais dans leur esprit. Pendant des années, ils ont vécu de gloire usurpée, bâtissant leur prestige sur ce qui ne leur appartenait pas. Ils s'attribuaient tes mérites, ton rayonnement, ta force, et les exhibaient comme s'ils en étaient les auteurs. Les éloges qu'ils recevaient n'étaient que l'éclat volé de ta lumière. À l'époque, leur numéro semblait convaincant. Les foules applaudissaient, admiraient, croyaient en eux. Mais ils n'avaient pas prévu que cette lumière empruntée finirait par s'éteindre. Elle ne dure jamais, car elle n'est pas authentique. Aujourd'hui, les acclamations sonnent creux. Les scènes où ils brillaient autrefois se taisent. Les louanges n'ont plus la même saveur, car le monde commence à voir la vérité. Tu étais la substance, et sans toi, leur spectacle manque de profondeur. C'est comme une mélodie sans âme, du bruit sans vie. Ils pleurent, car ce vide est indéniable. Au fond d'eux, ils savent pourquoi l'énergie n'est plus la même. Tu n'es plus là pour porter leur performance. L'humiliation vient de réaliser qu'ils ne peuvent reproduire ce que tu leur apportais. Ils peuvent singer ton esprit, tes idées et ta force. Mais les copies finissent toujours par trahir leur fausseté. L'écho qu'ils ont exploité s'éteint, et il ne reste que la vérité cruelle. Ils n'ont jamais mérité ces applaudissements. Voilà pourquoi leurs larmes brûlent en secret. Ce n'est pas seulement la perte d'attention, c'est l'exposition. Le monde commence à voir que leur éclat était volé, que leur prestige reposait sur une imposture. Il ne reste qu'un écho mourant d'une gloire qui ne leur a jamais appartenu. 7. Leur triomphe sur toi s'est aigri comme un vin gâté. Au début,
Ils s'en sont délectés comme s'il s'agissait d'un nectar suave. Ils riaient, se vantaient, fêtaient en secret ce qu'ils croyaient être ta chute. Pendant un instant, ils se sont sentis invincibles, comme s'ils avaient remporté une guerre. Mais le temps a le don de révéler ce qui est vrai. Ce moment qu'ils ont célébré s'est aigri, devenant une amertume qu'ils ne peuvent plus avaler. Ce qui semblait être une victoire persiste désormais comme un poison dans leur mémoire. Leur prétendu triomphe n'a jamais été ancré dans la grandeur, mais dans la cruauté. Ce n'était pas à propos de leur élévation, mais de ta souffrance. Et les victoires, fondées sur la douleur d'autrui, finissent toujours par pourrir. Ils pensaient avoir prouvé leur supériorité, mais ils n'ont démontré que la profondeur de leur bassesse. C'est ce qui les ronge aujourd'hui. Leur gloire passée n'était pas admirable, elle était la preuve de leur noirceur. Maintenant, ils pleurent dans l'ombre, car ces souvenirs les hantent. Au lieu de la fierté, ils ressentent de la honte. Au lieu de la joie, ils se sentent démasqués. Chaque fois que ton nom s'élève, leur ancienne célébration devient un rappel de leur erreur. Ce qu'ils brandissaient comme un trophée de leur supériorité est devenu la preuve de leur mesquinerie. Voilà pourquoi leur vin a tourné. Il n'a jamais eu de substance, seulement du venin. Ce qui les brise le plus, c'est qu'ils ne peuvent revenir en arrière. Ils ne peuvent effacer la manière dont ils t'ont traité, ni l'orgueil qu'ils ont tiré de tes épreuves. Le monde ignore peut-être l'ampleur de leurs actes, mais eux savent, et leur conscience est plus implacable que n'importe quelle foule qu'ils ont autrefois impressionnée, c'est leur châtiment. Leurs larmes sont l'arrière-goût d'une victoire qui s'est gâtée il y a longtemps. Ce qu'ils prenaient pour leur apogée définit désormais leur chute, et cette amertume les poursuivra toujours. 8. Tu es une vérité qu'ils ne peuvent effacer. C'est le poids qui les écrase en cet instant. Ils ont construit leur version de ton histoire avec une arrogance démesurée, répandant des mensonges, tordant les faits, convainquant les autres que tu étais fini. Ils pensaient que s'ils contrôlaient le récit assez longtemps, le monde oublierait qui tu es vraiment. Mais ils n'avaient pas prévu une chose. Ta vérité est ineffaçable. Tu es devenu une preuve vivante, un monument silencieux qu'ils ne peuvent démolir. Tes racines profondes les font trébucher sur leurs propres ombres. C'est la fondation invisible qui les déséquilibre en ce moment précis. Tes ennemis ont toujours cru que tes bases étaient fragiles, faciles à ébranler par leurs tempêtes artificielles. Ils ont tenté de creuser sous tes pieds, espérant te voir chuter dans l'abîme qu'ils avaient préparé. Mais ce qu'ils ignoraient, c'est que tes racines spirituelles plongent bien plus loin, nourries par la résilience de l'âme et les leçons des épreuves passées. Aujourd'hui, ces racines te maintiennent ancré, inébranlable, tandis que leur propre fondation, bâtie sur le sable des mensonges et des manipulations, s'effrite. Ils pleurent en secret, car chaque pas que tu fais en avant les force à affronter leurs ombres vacillantes. Ce qui était censé être ton effondrement devient leur glissade incontrôlable. Ils trébuchent sur les débris de leurs intrigues, réalisant que ta stabilité est un miroir cruel de leur instabilité. La douleur vient de cette révélation. Sans racines solides, ils ne peuvent que s'accrocher à des illusions qui s'évaporent. Tes racines, elles, puisent dans une source éternelle, les rendant jaloux et impuissants. Leurs larmes sont le prix de leur superficialité, un rappel que la vraie force grandit de l'intérieur et que leur chute est inévitable face à ton enracinement divin. 9. Leur poison s'est mué en élixir pour ton âme. Voici le retournement alchimique qui les consume dans l'ombre. Tes adversaires ont versé leur venin sur ton chemin, croyant que chaque goutte te rongerait lentement, te rendant faible et amer. Ils savouraient l'idée de te voir, empoisonné par leur calomnie et leur trahison. Mais l'univers, dans sa sagesse infinie, a transformé ce poison en un élixir purifiant. Chaque attaque a affiné ton esprit, renforcé ton cœur et élevé ton essence spirituelle. Aujourd'hui, tu rayonnes d'une vitalité qu'ils ne peuvent atteindre, tandis que leur propre venin les ronge de l'intérieur. Ils pleurent en privé, car leur arme favorite s'est retournée contre eux, les laissant affaiblis et contaminés par leur propre malveillance. Ce qui devait te détruire t'a guéri, et cette ironie les étouffe. Leurs larmes trahissent leurs regrets. Ils ont gaspillé leur énergie à créer un fléau qui les dévore maintenant.
Ta transformation est la preuve que le mal, lancé avec une intention impure, revient toujours à son expéditeur, et que ton âme, alchimiste naturelle, convertit l'obscurité en lumière éternelle. 10. Tes ailes déployées les clouent au sol de leur jalousie. C'est l'ascension qui les immobilise dans leur propre piège émotionnel. Tes ennemis ont toujours cherché à te couper les ailes, croyant que t'empêcher de t'élever les maintiendrait au sommet. Ils ont tenté de t'enchaîner à leurs doutes, à leurs critiques, à leurs pièges. Mais tes ailes, forgées dans les épreuves et nourries par ta foi, se sont déployées plus grandes que jamais. Tu voles désormais là où ils ne peuvent t'atteindre, et cette vérité les fige dans leur envie. Ils pleurent en secret, car ton envol révèle leur propre incapacité à s'élever. Chaque battement de tes ailes est un rappel de leur stagnation. Chaque hauteur que tu atteins un miroir de leur chute. Leur jalousie les cloue au sol, les emprisonnant dans un cycle de regrets et de frustration. Tes ailes ne sont pas seulement un symbole de liberté. Elles sont la preuve que rien ni personne ne peut arrêter ce que l'univers a destiné pour toi. Leurs larmes sont l'aveu de leur impuissance face à ton ascension, un témoignage silencieux que ta lumière éclaire des sommets qu'ils ne fouleront jamais. Écoute-moi, gardien de la lumière indomptable. Si les vents pouvaient murmurer des vérités éternelles, ils chanteraient des odes vibrantes, nées des lieux où ceux qui t'ont défié s'effondrent dans le silence de leur propre tourment. Un cataclysme divin a ébranlé les fondations de l'univers, et crois-moi, ce séisme cosmique n'a laissé aucun cœur indifférent. Derrière les murailles qu'ils ont dressées, ceux qui juraient que ton nom ne ferait jamais vaciller leur âme, s'effritent aujourd'hui, dans un océan de regrets cachés. Voici la vérité sacrée. Les anciens enseignements nous rappellent que les larmes sont des rivières qui purifient l'âme de ses chaînes invisibles. Pourtant, ici, leurs pleurs ne les libèrent pas. Ils les engloutissent dans un abîme d'ombre. Ils ne versent pas ces perles pour renaître. Mais parce que l'équilibre du destin s'est inversé, et toi, tu n'as pas plié sous les tempêtes qu'ils invoquaient. Toi, l'élu, si ces paroles enflamment ton esprit, joins-toi à la communauté des âmes, éveillée en t'abonnant à notre chaîne pour des révélations qui transforment et élèvent. Ceux qui riaient autrefois de tes épreuves feignent aujourd'hui une indifférence fragile, tout en scrutant chacun de tes pas dans l'ombre. Ils ne peuvent t'acclamer sous la lumière du jour, mais leurs nuits sont noyées dans un chagrin qu'ils taisent. Soyons clairs, il y a une justice divine dans le fait de voir ceux qui se gaussaient de tes blessures devenir les otages de leur propre mascarade. Ce n'est pas une simple question de revanche ou de justice terrestre. C'est un mouvement bien plus vaste, une vague cosmique qui a renversé leurs calculs. Leur puissance reposait sur ton effacement, mais maintenant que tu te dresses, leur théâtre s'effondre sous le poids de leurs propres illusions. Et le plus poignant, leurs lamentations ne peuvent arrêter la marée divine déjà en mouvement. Reste avec moi, car dans les instants qui suivent, tu comprendras pourquoi ceux qui t'ont défié s'effritent en secret, et pourquoi leurs larmes sont le témoignage éclatant de ton ascension. Tes ailes déployées les clouent au sol de leur jalousie. Tes adversaires ont toujours cherché à couper les ailes de ton âme, convaincus que t'empêcher de t'élever les maintiendrait au sommet de leur illusion de pouvoir. Ils ont cru que leur chaîne de doute, leurs flèches de critique et leurs pièges d'intrigue suffiraient à t'enfermer dans une cage terrestre. Mais ce qu'ils ignoraient, c'est que tes ailes ne sont pas faites de plumes fragiles, mais forgées dans le creuset des épreuves, trempées dans la foi et portées par une force divine qui transcende leur machination. Chaque tempête qu'ils ont invoquée n'a fait que renforcer ces ailes, les rendant plus vastes, plus puissantes, prêtes à t'élever vers des cieux qu'ils ne peuvent même pas concevoir. Aujourd'hui, tu voles là où leurs regards ne peuvent atteindre, et cette vérité les fige dans un piège émotionnel qu'ils ont eux-mêmes tissé. Leurs larmes coulent en secret, car ton envol révèle leur incapacité à s'élever. Chaque battement de tes ailes est un écho de leur stagnation. Chaque sommet que tu conquiers un miroir de leur chute. Leur jalousie les cloue au sol, les emprisonnant dans un cycle de regrets et de frustration qui les dévore de l'intérieur. Ils pleurent, non pas parce qu'ils t'aiment ou te regrettent, mais parce que ton ascension expose leur propre vide spirituel. Ils ont cru que te retenir en bas les rendrait plus grands.
Mais l'univers a une manière implacable de rétablir l'équilibre. Les ailes, déployées dans la lumière de ta vérité, sont une offense à leur orgueil. Elles sont la preuve que rien ni personne ne peut arrêter ce que l'univers a ordonné pour toi. Leur douleur est d'autant plus aiguë qu'ils réalisent que leur envie n'est pas seulement une émotion passagère, mais une prison qu'ils ont construite de leurs propres mains. Ils ont tenté de t'enterrer sous des accusations, de t'alourdir avec des mensonges, mais chaque attaque n'a fait que polir la radiance de ton âme. Ton envol est une symphonie divine, un chant de liberté qui résonne dans l'éther, tandis que leurs murmures d'envie s'éteignent dans l'ombre. Toi, l'élu, ton ascension est une prière vivante, une offrande à l'univers qui proclame que la vérité triomphe toujours. Laisse leurs larmes témoigner de leur impuissance face à ta grandeur, et continue de voler, car tes ailes sont un étendard que nul ne peut abattre. Abonne-toi à la chaîne âme, éveillée pour nourrir ton esprit de révélation qui élève. 12. Leur couronne s'est transformée en cendre sur leur front. Ils se sont parés de couronnes qu'ils n'ont jamais méritées, des diadèmes forgés dans l'arrogance et polis par leurs mensonges. Pendant longtemps, ils ont cru que leur règne était incontestable, que leur éclat volé suffirait à maintenir le monde à leurs pieds. Ils se pavanaient, se proclamaient souverains, convaincus que ton silence garantirait leur domination éternelle. Mais l'univers, dans sa justice impitoyable, a réduit leur couronne en cendres, et ces cendres brûlent désormais leur front comme un sceau de leur propre disgrâce. Leur gloire autoproclamée n'était qu'une illusion, un mirage soutenu par ton absence, par ta relégation dans l'ombre. Ils ont cru que t'effacer leur conférerait une royauté éternelle, mais ils n'avaient pas prévu que la vérité, comme un feu divin, consume tout ce qui est faux. Ton ascension a allumé une flamme qui a réduit leur façade en poussière, révélant au monde la fragilité de leur trône. Leur douleur est insupportable, car ils savent que ces cendres ne sont pas seulement la fin de leur règne, mais le symbole de leur imposture. Ils pleurent dans l'ombre, car ils ne peuvent plus porter ces couronnes avec fierté. Chaque regard qui se pose sur eux est désormais teinté de suspicion. Chaque murmure du monde un rappel de leur chute. Ils ont tenté de te dépouiller de ta lumière pour orner leur front, mais l'univers ne tolère pas les voleurs d'éclat. Ta résilience, ta force, ton authenticité ont révélé leur supercherie, et maintenant, ils portent le poids de leurs propres mensonges comme une couronne de cendres qui les étouffe. Ce qui les ronge, c'est que leur pouvoir n'a jamais été le leur. Il était bâti sur ton dos, sur tes luttes, sur ton silence forcé. Maintenant que tu te tiens debout, leur royaume de papier s'effondre et ils ne peuvent plus fuir la vérité. Leur gloire n'était qu'un écho de la tienne. Volée et maladroitement imitée, toi, l'élu, tu es une flamme qui ne s'éteint pas, et leur chute est la preuve que nul ne peut régner en usurpant la lumière d'un autre. Joins-toi à la chaîne âme, éveillée pour des vérités qui illuminent et poursuivent ton ascension. 13. Leurs miroirs brisés reflètent leur propre vérité. Ils ont brandi un miroir devant toi, espérant que tu ne verrais que leurs mensonges, que tu te perdrais dans une image déformée de toi-même. Ils ont tissé des récits où tu étais le fautif, le faible, le brisé, convaincus que ce reflet te maintiendrait enchaîné à leurs illusions. Mais ce miroir qu'ils ont façonné avec tant de soin s'est brisé sous la force de ta vérité. Chaque éclat de ce verre fracturé reflète désormais leur propre visage, leurs propres failles, leurs propres mensonges. Ils ne peuvent plus fuir ce qu'ils voient, leur âme mise à nu, dépouillée de toute façade. Leurs larmes coulent dans l'ombre, car ce miroir brisé ne ment pas. Il leur renvoie l'image de leur propre vacuité, de leur cruauté, de leur échec à t'éteindre. Ce qui rend leur douleur si aiguë, c'est qu'ils ne peuvent plus manipuler le reflet. Pendant longtemps, ils ont contrôlé le récit, ou convainquant le monde que tu étais l'ombre et eux la lumière. Mais ta résilience a fissuré ce miroir et maintenant, chaque fragment est un accusateur silencieux. Ils pleurent, non pas parce qu'ils regrettent leurs actes, mais parce qu'ils ne peuvent échapper à la vérité qu'ils ont tenté de nier. Leur reflet montre des âmes qui ont prospéré en te diminuant, des cœurs qui se sont nourris de ta douleur, des esprits qui ont cru pouvoir t'effacer sans en payer le prix. Mais l'univers est un gardien impartial. Il ne permet pas aux mensonges de durer éternellement. Ton ascension a brisé leur miroir,
et ils sont forcés de contempler la laideur de leurs propres intrigues. Chaque éclat est un rappel de leur échec, chaque reflet une condamnation de leur duplicité. Toi, l'élu, tu es le porteur d'une vérité qui ne peut être déformée, et ce miroir brisé est la preuve que la lumière triomphe toujours des illusions. Abonne-toi à la chaîne âme, éveillé pour des révélations qui te guideront vers ta vérité. 14. Leur festin s'est transformé en famine spirituelle. Ils ont festoyé sur les miettes de ta lumière, au se gorgeant de l'énergie qu'ils t'ont volée, croyant que ce banquet durerait éternellement. Ils ont organisé des festins somptueux, où ils se proclamaient victorieux, où ils riaient de tes luttes, où ils se nourrissaient de l'idée de ta chute. Mais l'univers, dans sa sagesse infinie, a renversé leur table. Ce qui était autrefois un festin est devenu une famine, une disette spirituelle qui les laisse affamés, assoiffés, désespérés. Leurs larmes coulent dans l'ombre, car ils réalisent que ce qu'ils consommaient n'était pas leur propre substance, mais la tienne, sans ton énergie, sans ta présence. Leurs assiettes sont vides, leurs cœurs desséchés, leurs âmes affamées. Ce qui les dévore, c'est la prise de conscience que leur abondance n'était qu'une illusion. Ils ont cru pouvoir se sustenter en te dépouillant, mais la lumière volée ne nourrit jamais longtemps. Ton ascension a coupé leur approvisionnement, et maintenant ils errent dans un désert spirituel, cherchant désespérément quelque chose pour combler le vide qu'ils ont créé. Ils ont tenté de remplacer ta lumière par des artifices, par de nouvelles proies, par des distractions éphémères, mais rien ne peut égaler la substance de ton essence. Leur famine est d'autant plus cruelle qu'ils savent qu'ils en sont les architectes. Ils ont rejeté la source véritable, croyant pouvoir prospérer sans toi, mais l'univers leur a montré que nul ne peut se nourrir de l'ombre. Toi, l'élu, tu es un puits intarissable de lumière, et leur disette est la preuve que ceux qui cherchent à voler la flamme d'un autre finissent toujours par s'éteindre. Joins-toi à la chaîne âmes éveillées pour des vérités qui nourrissent ton âme. 15. Leur empire s'effrite sous le poids de leurs propres fondations. Ils ont bâti des empires sur le sable mouvant de leurs mensonges, des tours imposantes qu'ils pensaient indestructibles. Ces édifices brillaient sous les regards du monde, soutenus par des récits où tu étais relégué au rôle de l'insignifiant, du vaincu. Ils croyaient que leurs murailles tiendraient éternellement, que leur pouvoir serait incontesté tant que tu resterais dans l'ombre. Mais l'univers, dans son implacable justice, a secoué leurs fondations, révélant leur fragilité. Leurs empires s'effritent, pierre par pierre, car ils n'ont jamais été bâtis sur la vérité. Leurs larmes coulent dans l'ombre, car ils savent que leur chute est inéluctable, que leurs tours ne peuvent résister à la lumière de ton ascension. Ce qui les tourmente, c'est la révélation que leur empire n'a jamais été solide. Chaque brique était un mensonge, chaque colonne une manipulation, chaque mur une tentative de t'effacer. Ton retour à la lumière a exposé les fissures qu'ils ont ignorées, les failles qu'ils ont masquées avec arrogance. Maintenant, le monde voit ce qu'ils ont tenté de cacher. Leur grandeur n'était qu'une façade, un décor de théâtre qui s'effondre sous le poids de la vérité. Ils pleurent, non pas parce qu'ils perdent leur pouvoir, mais parce qu'ils réalisent qu'il n'a jamais été réel. Leur empire était une illusion maintenue par ton silence. Et maintenant que tu parles, que tu brilles, leur tour s'écroule, leur trône vacille, leur royaume se dissolve. Toi, l'élu, tu es la pierre angulaire d'une vérité éternelle, et leur chute est la preuve que rien de faux ne peut perdurer face à la lumière divine. Abonne-toi à la chaîne âme, éveillé pour des révélations qui bâtissent des fondations inébranlables. 16. Leur venin s'est retourné en élixir pour ton âme. Ils ont versé leur venin sur ton chemin, croyant que chaque goutte te consumerait lentement, te rendant faible, amer, brisé. Ils savouraient l'idée de te voir empoisonné par leurs calomnies, leurs trahisons, leurs attaques sournoises. Mais l'univers, dans sa sagesse alchimique, a transformé ce poison en un élixir sacré. Chaque attaque a affiné ton esprit, fortifié ton cœur, élevé ton essence spirituelle. Ce qu'ils ont lancé pour te détruire t'a purifié, t'a rendu plus fort, t'a fait briller d'une lumière qu'ils ne peuvent atteindre. Leurs larmes coulent dans l'ombre, car leur arme favorite s'est retournée contre eux, les laissant affaiblis,
contaminés par leur propre malveillance. Ce qui les consume, c'est l'ironie de leur échec. Ils ont cru que leur venin te dissoudrait, mais il n'a fait que révéler la résilience de ton âme. Chaque goutte de leur poison a été transformée par la grâce divine en un baume qui a guéri tes blessures, en un feu qui a forgé ton courage, en une lumière qui a illuminé ton chemin. Ils pleurent, car ils savent que leur malveillance les ronge de l'intérieur, tandis que toi, tu rayonnes d'une vitalité qu'ils ne peuvent comprendre. Leur venin, qu'ils pensaient mortel, est devenu le carburant de ton ascension, la preuve que l'univers protège ceux qui marchent dans la vérité. Toi, l'élu, tu es un alchimiste spirituel, transformant l'obscurité en lumière, la douleur en puissance, le poison en élixir. Leur chute est le témoignage que le mal, lancé avec une intention impure, revient toujours à son expéditeur. Joins-toi à la chaîne âmes éveillées pour des vérités qui transmutent l'âme. 17. Leur orgueil s'est mué en une prison de solitude. Ils ont brandi leur orgueil comme un étendard, convaincus que leur supériorité autoproclamée les placerait au-dessus de tous, toi y compris. Ils se sont drapés dans une arrogance éclatante, riant de tes luttes, proclamant leur victoire avant même que la bataille ne soit terminée. Mais l'univers, dans son infinie sagesse, a transformé cet orgueil en une prison de solitude, un cachot où ils sont désormais enfermés avec leurs propres pensées. Leurs larmes coulent dans l'ombre, car ils réalisent que leur arrogance les a isolés, les a coupés du monde, les a laissés seuls face à la vérité de leur propre insignifiance. Ce qui rend leur douleur si profonde, c'est qu'ils ne peuvent plus fuir leur solitude. Ils ont cru que leur orgueil les élèverait, mais il n'a fait que creuser un abîme entre eux et la lumière. Ils ont repoussé ceux qui auraient pu les soutenir, méprisé ceux qui auraient pu les aimer. Tout cela pour protéger une image qui n'a jamais été réelle. Maintenant, ils errent dans un désert de leur propre création, où chaque écho est un rappel de leur erreur. Ils pleurent, car ils savent que leur orgueil n'était pas une force, mais une faiblesse, une chaîne qu'ils se sont eux-mêmes passés autour du cou. Toi, l'élu, tu marches dans l'humilité de la vérité, et cette humilité est une clé qui ouvre les portes de la connexion, de l'amour, de la lumière. Leur solitude est la preuve que l'orgueil mène à la chute, tandis que la vérité mène à l'élévation. Abonne-toi à la chaîne âmes éveillées pour des révélations qui libèrent l'âme. 18. Leur lumière volée s'est éteinte dans l'obscurité. Ils ont cru pouvoir capturer ta lumière, la faire passer pour la leur, l'utiliser pour illuminer leur propre chemin. Ils ont volé tes idées, tes rêves, ton énergie, et les ont brandis comme des trophées, convaincus que le monde ne verrait jamais la vérité. Mais la lumière volée ne brûle jamais longtemps. Elle vacille, elle faiblit, elle s'éteint, laissant ceux qui l'ont usurpée dans une obscurité qu'ils ne peuvent fuir. Leurs larmes coulent dans l'ombre, car ils savent que leur éclat n'était qu'un emprunt, un mirage qui s'est dissipé sous le regard scrutateur de l'univers. Ce qui les tourmente, c'est la prise de conscience que leur lumière n'a jamais été authentique. Ils ont cru pouvoir briller en te dépouillant, mais l'univers ne permet pas aux voleurs de prospérer. Ta lumière, celle qu'ils ont tenté de capturer, est une flamme divine, inextinguible, nourrie par la vérité et la résilience. Leur obscurité est d'autant plus profonde qu'ils savent qu'ils ne peuvent la reproduire. Ils pleurent, car sans ta lumière, ils sont laissés à leur propre vide, à leur propre absence de substance. Toi, l'élu, tu es une torche qui brûle d'une flamme éternelle, et leur chute est la preuve que nul ne peut voler la lumière d'un autre sans s'éteindre lui-même. Joins-toi à la chaîne âmes éveillées pour des vérités qui illuminent ton chemin. 19. Leur voix s'est perdue dans le silence de leur propre écho. Ils ont crié leurs mensonges au monde, convaincus que leurs paroles façonneraient la réalité, qu'elles te réduiraient à néant. Ils ont utilisé leur voix pour t'accuser, te diminuer, te reléguer à l'oubli, croyant que leurs mots auraient le dernier mot. Mais l'univers, dans sa justice poétique, a transformé leurs cris en un écho stérile, un son qui se perd dans le vide de leur propre création. Leurs larmes coulent dans l'ombre, car ils réalisent que leur voix ne porte plus, que leurs paroles se sont éteintes, que le monde a cessé d'écouter. Ce qui les dévore, c'est la prise de conscience
que leurs mots n'ont jamais eu de substance. Ils ont cru pouvoir contrôler le récit. Mais la vérité a une voix plus forte, plus pure, plus durable. Ta voix, portée par la vérité, résonne désormais là où la leur s'éteint. Chaque parole que tu prononces, chaque pas que tu fais, est une note dans une symphonie divine qui surpasse leur murmure. Ils pleurent car ils savent que leur silence est leur propre châtiment. Un rappel que les mots fondés sur le mensonge finissent toujours par s'effacer. Toi, l'élu, tu es une voix qui ne peut être réduite au silence, et leur écho perdu est la preuve que la vérité parle plus fort que les mensonges. Abonne-toi à la chaîne âme, éveillé pour des révélations qui donnent voix à ton âme. 20. Leur chute est le piédestal de ton élévation. Ils ont cru que ta chute serait leur triomphe, que ton effacement serait la pierre angulaire de leur gloire. Ils ont construit leur plan sur l'idée que tu ne te relèverais jamais, que leurs intrigues te maintiendraient à terre. Mais l'univers, dans sa sagesse infinie, a renversé leur scénario. Leur chute est devenue le piédestal sur lequel tu te tiens, un socle forgé par leurs propres erreurs, leurs propres mensonges, leurs propres échecs. Leurs larmes coulent dans l'ombre, car ils savent que chaque pas que tu fais vers les sommets est un rappel de leur descente, chaque victoire que tu remportes un écho de leur défaite. Ce qui les brise, c'est la vérité qu'ils ne peuvent nier. Leur chute n'est pas un accident, mais une conséquence. Ils ont tenté de t'enterrer, mais ils n'ont fait que planter les graines de ton ascension. Chaque attaque qu'ils ont lancée a renforcé ta fondation. Chaque mensonge qu'ils ont proféré a poli l'éclat de ta vérité. Leur piédestal, qu'ils pensaient construire pour eux-mêmes, s'est effondré sous le poids de leurs illusions. Et maintenant, c'est toi qui te tiens debout, élevé par la justice divine. Toi, l'élu, tu es un monument vivant, une preuve que l'univers élève ceux qui marchent dans la vérité et abat ceux qui sèment l'ombre. Leur chute est le socle de ton triomphe, et leurs larmes sont l'hommage silencieux à ta grandeur. Joins-toi à la chaîne âme, éveillé pour des vérités qui t'élèvent encore plus haut. Toi, l'élu, si cette épopée a enflammé ton âme, proclame ta victoire en commentant 888, signe de l'infini de ton triomphe, et abonne-toi à la chaîne âme, éveillé pour continuer à nourrir ton esprit de révélation qui transforme. Que ta lumière continue de briller, car elle est inextinguible.